Tin-Hungh oix bun mbuo yietc zungv aengx da'nqaang Ziouv nyei singx dingc daaih bun mbuo aengx baaux nzung ceng ninh, aengx muangx ninh nyei kuv fienx. Tov mbuo yietc zungv jiez sin haih souv deix nor, jiez sin daaih caux mbuo yietc zungv start mbuo leiz-baaix oc. Mbuo baaux nzung mingh yiem da'faam yiem naaiv nzung ndaauv bung. Ziouv gengh hlo haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx duqv yiem naaiv buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic nyei en goux jienv mbuo doic yietc zungv. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh maaih gaax waac gorngv Who is in charge nor. Mangc gaax haaix dauh zoux ziouv fai haaix dauh gunv mbuo fai haaix dauh zoux ziouv yiem mbuo nyei maengc, fai yiem mbuo jiu-baang fai yiem mbuo ganh nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim naaiv, haaix dauh zoux ziouv oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Ko^lo^si Sou fai Colossians 1 zaang 16 yiemc lorz 18 yiemc, chapter 1 verse 16 to 18 oc. Colossians chapter 1, 16 to 18. Ninh mbuox mbuo, Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muoc daaih, maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muoc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Yesu yiem ndaangc maanc muoc yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyeic. Ninh zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Gikc waac kungx gorngv yaac zoux gorn. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muoc zoux da'yietv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou, bun mbuo mangc taux gorngv haaix dauh zoux m'nqorngv, haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv oc, yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. In almost every situation in our life, when we don't have or don't know who is in charge, we get frustrated and confusion and angry and mad because we don't have any direction to go. Maiv gunv yiem mbuo nyei zoux nyei jauv, nyungc-nyungc jauv, hnangv gorngv mbuo mv maaih bieiv, mv maaih dauh zoux bieiv mienh dorh jienv mbuo, mv maaih dauh ziouv dorh jienv mbuo nor, mbuo buangh mv bieqc hnyouv nyei jauv. Mv bieqc hnyouv jauv zoux bun mbuo nyei hnyouv mv maaih lamh hnamv, mv maaih lamh kaux, bun mbuo mingh haaix ndau zoux hnyouv yaac mv mengh baeqc yiem mbuo nyei maengc, haih zoux bun mbuo qiex jiez, weic zuqc mbuo mv maaih dauh ziouv dorh jienv mbuo. Who should be in charge in our faith? Who should be in charge of us? Every church has a structure to it. Every congregation has a people to run a day-to-day affair on. Haaix dauh gunv, haaix dauh gunv taux mbuo nyei sienx fim? Haaix dauh horpc zuqc gunv taux mbuo nyei sienx fim? Haaix dauh zoux, horpc zuqc zoux ziouv bun yiem mbuo nyei sienx fim? Haaix dauh horpc zuqc zoux ziouv yiem mbuo nyei lingh wuonh? Haaix dauh horpc zuqc zoux ziouv yiem mbuo nyei maengc, zoux mbuo nyei m'nqorngv? Haaix dauh zuqc horpc zuqc zoux gunv mbuo oc? Who should be in charge of us oc? Naaiv norm jiu-baang, mv gunv haaix norm jiu-baang yaac fih hnangv. Naaiv norm jiu-baang maaih mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz zoux gong, gunv taux jiu-baang, liuc leiz taux jiu-baang. Yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei jauv-louc maaih mienh gunv jienv oc. Mv gunv haaix yiemc gong maaih mienh zoux jienv mingh nyei. In our scripture, we find that the early church had preacher, elder, deacon, or teacher in the church to run the church on. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux mbuo jiu-baang gu'nyuoz naaiv maaih zunh doz mienh oc. Yaac maaih mienh goux mienh fai goux jiu-baang mienh fai jiu-baang bieiv mienh oc. Elder, deacon naaiv se goux jiu-baang mienh oc, jiu-baang bieiv mv deix. Ninh mbuo goux taux mbuo jiu-baang. Mbuo maaih taux fin-saeng mv deix ninh mbuo njaaux oc, njaaux Ging-Sou, njaaux leiz-baaix horc. Yaac maaih dorh nzung mienh oc, yienx nzung mienh. Yaac maaih fioux jiu-baang mienh, fioux baaix dorngx mienh, maaih camv yiemc mienh daaih fu-sux jiu-baang, fu-sux Tin-Hungh, liuc leiz jiu-baang oc. Mbuo buatc dongh naaiv. But who is in charge of our church? Who has the authority in the church, in our church? Who has the final say in our church? Mv baac mbuo mangc gaax haaix dauh, haaix dauh zoux bieiv yiem mbuo jiu-baang, haaix dauh maaih qaqv yiem mbuo jiu-baang, haaix dauh zoux hlo yiem mbuo jiu-baang oc. Haaix dauh maaih nqa'haav laai joux waac, setv mueiz joux waac gorngv, yie gorngv haaix se haaix, nyei eix se nyei eix oc. Haaix dauh maaih mv deix qaqv, maaih mv deix qaqv yiem mbuo jiu-baang. That would be Jesus only oc. Kungx maaih dauh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Yiem mbuo jiu-baang ninh gengh maaih nduqc dauh maaih qaqv yiem mbuo jiu-baang hnangv. Yiem mbuo jiu-baang maaih nduqc dauh ninh maaih sitv gorngv oix zuqc ei yie oc, weic zuqc naaiv ninh nyei jiu-baang. Mbuo zuqc ei ninh eix hnangv oc. Ninh gorngv hnangv haaix, ninh eix hnangv haaix, mbuo zuqc zoux puix jienv ninh eix mingh hnangv. God have given us, His children, a very, very important responsibility in our life. Our job is to take care of the bride of Christ, the church, which is us. Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh, mbuo nyei ninh nyei naamh nyouz, jienv haic, สำคัญ haic nyei gong bun mbuo. Mbuo nyei gong mbuo zuqc liuc leiz fu-sux ninh nyei jiu-baang. Ninh nyei jiu-baang naaic haaix nyungc? Ninh jiu-baang naaic mbuo aqv. Mbuo se ninh jiu-baang. Mbuo zuqc liuc leiz fu-sux ninh nyei siang-mbuangz. Ninh siang-mbuangz naaic haaix dauh? Haaix dauh? Ninh siang-mbuangz se jiu-baang. Jiu-baang naaic haaix dauh? Jiu-baang se mbuo. Mbuo se benx ninh siang-mbuangz. Mbuo nyei gong dauh dauh mbuo sienx Yesu mienh nyei gong, dauh dauh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo zuqc liuc leiz mbenc ziangx ninh nyei siang-mbuangz, bun ninh taux daaih nyei siang-nyeic, nzuonx daaih nyei ziangh hoc, puix duqv ninh, puix duqv ninh, horpc duqv ninh, benx cing-nzengc nyei. We are to protect the church from immorality. We are the protector of God's family. That's why God wants us to be His salt and His light in the world. Mbuo nyei gong mbuo zuqc ป้องกัน oc, zuqc liuc leiz. Mv dungx bun haaix nyungc fioux, liuc leiz fioux longx mbuo jiu-baang, fioux longx mbuo nyei maengc, fioux longx mbuo lingh wuonh, goux longx mbuo lingh wuonh, goux longx mbuo nyei sienx fim. Mbuo zuqc protect, mbuo zuqc goux longx Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv nyei hmuangv-doic se mbuo. Mbuo zuqc zoux gong zoux longx ninh weic zuqc Ziouv ninh paaiv mbuo, ninh oix mbuo benx ninh nyei nzauv yiem naaiv baamh gen, oix mbuo zoux ninh nyei njang yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc goux longx mbuo nyei, mbuo ganh, mbuo jiu-baang, mbuo se benx ninh nyei siang-mbuangz. Mbuo maiv dungx bun la'hopv nyei jauv bieqc taux mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo maiv dungx bun waaic jauv haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv dungx bun waaic jauv haih bieqc taux mbuo nyei sienx fim, gunv taux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bun benx cing-nzengc nyei, goux longx Ziouv nyei hmuangv-doic, goux longx Ziouv nyei jiu-baang, goux longx Ziouv nyei siang-mbuangz. We must make our decision based upon what we think Jesus want us to do, because we belong to Him. We belong to Jesus. We will be accountable on the day of judgment for how we have treated the bride of Christ. Mbuo zoux nyei nyungc, mbuo ตัดสิน nyei nyungc, mbuo oix zoux nyei nyungc, mbuo zuqc hnyouv, mbuo zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Mbuo zuqc hnamv mangc gaax ninh oix fai mv oix, horpc nyei fai mv horpc, puix duqv Tin-Hungh fai puix mv duqv, puix duqv mbuo Ziouv Yesu fai puix mv duqv, cing-nzengc fai mv cing-nzengc, mbuo zuqc hnamv deix jauv. Zoux nyungc weic zuqc mbuo se benx Ziouv nyei, weic zuqc mbuo benx Ziouv Yesu nyei, weic zuqc mbuo benx ninh nyei, weic zuqc mbuo taux ziangh hoc ninh daaih da'nyeic nzunc, mbuo dauh dauh duqv buangh ninh, soux ndiev nza'hmien duqv buangh ninh nzunc. Ninh div zuiz nyei, div zuiz nyei hnoi taux, mbuo dauh dauh oix zuqc yiem ndiev nza'hmien. Mbuo dauh dauh oix zuqc held accountable. Mangc gaax mbuo hnangv nor liuc leiz ninh nyei siang-mbuangz bun ninh. Mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo nyei jiu-baang bun ninh. Mbuo nyei siang-mbuangz se mbuo, mbuo nyei jiu-baang se mbuo. Mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo buonv-sin bun ninh. Mangc gaax mbuo puix duqv cing-nzengc fai bun ninh fai mv bun. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc oc, mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo zaah mangc gaax. Mbuo maaih ziangh hoc maaih norm hnoi mbuo zuqc souv jienv ninh nza'hmien, mbuo zuqc buangh ninh. Gorngv mbuo fioux mbuo nyei buonv-sin mv nzengc, fioux ninh jiu-baang mv nzengc, mv goux longx ninh jiu-baang, mv goux longx ninh siang-mbuangz, daaih mv puix duqv caux ninh yiem. That's why we need to continually lift up His church in prayer. Lift us up in prayer continually, always, every day. Hnangv naaiv nor mbuo zanc-zanc mbuo daux gaux, mbuo zuqc daux gaux weic mbuo ganh, zanc-zanc fungx mbuo ganh nyei lingh wuonh bun Tin-Hungh goux jienv. Zanc-zanc mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, goux jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo nyei lingh wuonh, gaeqv jienv nyungc-nyungc waaic nyei, mv dungx bieqc taux mbuo nyei hnyouv, mv dungx bieqc taux mbuo nyei maengc, mv dungx bieqc taux mbuo nyei sienx fim. Zoux mbuo mv norm jiu-baang la'hopv, zoux mbuo mv norm siang-mbuangz la'hopv, mv puix duqv ninh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc daux gaux weic mbuo, gaeqv jienv nyungc-nyungc huaang orv, gaeqv jienv nyungc-nyungc waaic nyei, mv dungx bun daaih la'nyauv taux mbuo nyei maengc, la'nyauv taux mbuo nyei lingh wuonh. When we bear the fruit of the Spirit, Jesus our Lord is in charge. Jesus is our head. Jesus is in charge. When Jesus is in charge, we can trust Jesus to control every situation in our life, every problem, everything in our life that we will face, every difficulty in our life. We know we can trust that Jesus is in charge. He will take care of everything. Hnangv gorngv mbuo maaih yungz maengc nyei, yungz maengc nyei la'hnaangx, lingh wuonh nyei la'hnaangx yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv hiuv gorngv mbuo maaih mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc nor, Ziouv Yesu se gunv yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu se zoux mbuo nyei m'nqorngv. Ziouv Yesu se zoux mbuo nyei Ziouv. Hnangv gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei la'hnaangx, mbuo nyanc deix la'hnaangx yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo yaac bungx duqv hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv, mienh gunv duqv, mbuo yaac bungx duqv hnyouv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ปัญหา, buangh zuqc haaix nyungc jauv oc, buangh zuqc haaix nyungc ga'naaiv, mv gunv haaix nyungc ga'naaiv baac, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zoux Ziouv, nyungc-nyungc ninh tengx mbuo haih hingh jiex, ninh tengx mbuo mbenc jiex, weic zuqc hnyouv, Weic zuqc naaiv norm ปัญหา ninh zoux Ziouv, ninh take care nzengc oc, ninh liuc leiz nzengc. Mv zeiz mbuo nyei ปัญหา, Ziouv nyei ปัญหา, Ziouv nyei problem, our God's problem now. It's not our problem no more because He is in charge. It's His problem. He will take care of every situation. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv hiuv Ziouv Yesu. When we become angry and let immorality into our life, then we became the head of us. We have taken control away from Jesus. Hnangv gorngv maaih ziangh hoc mbuo maaih ga'qiex daaih gunv mbuo qiex jiez jauv gunv mbuo nyei maengc, maaih waaic jauv daaih gunv taux mbuo nyei maengc, maaih hanc nyei jauv gunv taux mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei m'zing mbuo njoux daaih laic nyei oc, laic nyei mbuo liemh mienh fai mangc doqc mienh nyei ziangh hoc gunv taux mbuo nyei sienx fim. Naaiv bun cing mbuo nyei, bun cing gorngv mbuo hiuv gorngv mbuo ganh zoux mbuo ganh nyei ziouv, mbuo ganh gunv mbuo mi'aqv. Mbuo zorqv Tin-Hungh naaic ndiqv guangc ninh mi'aqv, mbuo zunc guangc ninh mi'aqv, mbuo mv longc ninh daaih gunv taux mbuo nyei maengc, mbuo mv longc ninh daaih zoux taux mbuo nyei ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv longc Ziouv Yesu ninh mv daaih kanh yiem mbuo nyei maengc, mbuo zunc ninh mi'aqv, ninh leih mbuo go ninh nyei mv gunv taux mbuo mi'aqv. Mbuo samh maaih mv deix waaic jauv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo samh maaih waaic mv deix jauv yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo samh maaih mbuo nyei m'zing laic mangc mienh mv jiex jauv mv deix jauv oc, mbuo samh maaih mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc nor, mv deix jauv zuqc cuotv yiem mbuo nyei maengc aqv. Every decision we make in our life, we must base it on what we think Jesus would want us to do. Jangx jauv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mangc gaax puix duqv Ziouv Tin-Hungh fai mv puix duqv, horpc zuqc Ziouv Tin-Hungh fai horpc mv zuqc Ziouv Tin-Hungh oc. Puix duqv benx ninh nyei cing-nzengc nyei mienh fai? Puix duqv benx ninh nyei cing-nzengc nyei jiu-baang fai? Puix duqv benx ninh nyei cing-nzengc nyei saeng-mbuangz fai oc? Puix duqv benx ninh nyei cing-nzengc nyei mienh fai? Puix duqv gorngv ndaam mengh gorngv mbuo se sienx Yesu nyei mienh fai oc? Mbuo zuqc base naaiv, mbuo zuqc mangc naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo ตัดสินใจ nyei. Why should we allow Jesus to be the head of us? Because that's the way God created us to be. Mbuo zuqc hnyouv bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo zuqc hnyouv zuqc longc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh zeix mbuo daaih hnangv naaiv. Ninh zeix mbuo daaih bun ninh haih hnamv mbuo. Ninh zeix mbuo daaih bun mbuo haih baaix ninh, haih ceng ninh, fu-sux ninh. Ninh zeix mbuo daaih haih bun ninh haih zoux mbuo nyei Ziouv, haih gunv mbuo nyei maengc, benx mbuo nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo daaih zuqc bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo baaix ninh dauh dauh, mbuo ceng ninh dauh dauh. When Jesus is the head of us, this is what we get. We are empowered to live a life worthy of Jesus. We can please Jesus in every way. Hnangv gorngv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei m'nqorngv, gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei lingh wuonh aqv, mbuo duqv Ziouv Yesu mba'horngh haic nyei lingc, mba'horngh haic nyei qaqv, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo hingh jiex nyungc-nyungc orqv nyei jauv, zoux bun mbuo sienx fim haih mau jauv nyei mbuo nyei maengc, mbuo duqv Ziouv Yesu nyei qaqv gunv jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Mbuo zoux nyei nyungc mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix, Ziouv Yesu nyei eix. Weic zuqc hnyouv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo zoux nyei nyungc mbuo zuqc zoux ei ninh eix hnangv oc. Mbuo ziangh zoux duqv puix ninh, zoux duqv horpc ninh. We can bear fruit in every good work that we do, everything that we do. We can grow in our knowledge of God. We will be strengthened with all of the power of God. Mbuo zoux nyei nyungc maaih fuqv maaih louc. Mbuo zoux nyei nyungc mbuo duqv. Mbuo nyei cong-mengh yiem Ziouv, mbuo gauh hniev nitv fatv ninh, mbuo gauh hiuv ninh mingh. Mbuo sienx fim gauh hlo jienv mingh, mbuo gauh hnamv jienv ninh mingh. Weic zuqc ninh nyei qaqv, ninh nyei qaqv, ninh nyei lingc zanc-zanc goux jienv mbuo, zanc-zanc ndoh jienv mbuo, zanc yiem nitv jienv mingh. Mbuo maaih fuqv nyei zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo zoux nyei nyungc naaic Ziouv zoux nyei. Ziouv zoux nyei nyungc oc, mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zoux saeng-eix, mbuo zoux nyei gong fai mbuo zoux nyungc oc, nyei nyungc Ziouv zoux, ninh zoux mbuo nyei, mbuo zoux mbuo Ziouv zoux mbuo gorngv ninh zoux nyei nyungc, ninh zoux ninh daaih maaih fuqv nzengc aqv. Mbuo zuqc duqv fuqv, zuqc duqv fuqv lorqc yiem mbuo nyei maengc aqv oc. Hnangv naaiv nor. Mv baac gorngv when is Jesus not ahead of us? When Jesus is not in control of us, we will not even be empowered to live a life worthy of God. We won't be able to please Jesus. Mv baac gorngv Ziouv Yesu, mbuo mv longc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv ni, mbuo mv longc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv ni, mbuo mv longc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei oc, mbuo nyei Tin-Hungh ni, yiem mbuo nyei maengc ni, gunv mbuo nyei lingh wuonh ni, gunv mbuo nyei norm maengc norm sin ni oc, mbuo duqv ni, mbuo mv duqv ninh qaqv caux mbuo yiem. Mbuo mv duqv ninh njien-youh caux mbuo yiem. Mbuo mv duqv ninh maaih lamh hnamv nyei dorngx caux mbuo yiem. Mbuo mv duqv ninh maaih lamh kaux dorngx caux mbuo yiem. Mbuo zoux haaix nyungc zoux mv puix mv horpc ninh hnyouv, weic zuqc hnyouv ninh mv zeiz zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv zoux, mbuo mv zeiz zoux daaih ei ninh nyei eix. Mbuo zoux daaih ei mbuo nyei eix naaic, mbuo mv haih zoux mv horpc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. We won't be able to bear fruit, bear fruit. We won't grow in our knowledge of God, and we won't be strengthened by the power of God. Mbuo zoux nyei nyungc mbuo mv haih fuqv weic zuqc mbuo mv haih duqv haaix nyungc longx nyei jauv oc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv zeiz ganh, ninh ganh zuangx mbuo nyei fuqv, mbuo nyei duqv, mbuo nyei biouv maiv cuotv. Mbuo nyei cong-mengh haih yiem Ziouv Tin-Hungh aqv. Weic zuqc mbuo mv maaih ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv oix doqc Ging-Sou, mbuo mv oix daux gaux, mbuo mv oix muangx ninh waac, mbuo leih go jienv Tin-Hungh mingh hnangv. Mbuo hiuv Tin-Hungh nyei eix leih go jienv mingh hnangv. Mbuo mv maaih ninh qaqv, mv maaih ninh lingc gunv mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv longc, mbuo mv longc ninh, ninh mv zongc kan yiem mbuo nyei maengc, ninh mv gunv taux mbuo, mbuo mv longc ninh oc, weic zuqc mbuo ganh zorqv ninh guangc. When Jesus is in charge of our life, our life will change. We will change. We will become different. We will be transformed by His presence and by His power. Hnangv gorngv Ziouv Yesu zoux Ziouv, zoux mbuo nyei m'nqorngv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc mbuo za'gengh tiuv nzengc mi'aqv. Mbuo benx siang-mienh, benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Waaic jauv mbuo mv zoux aqv, mbuo mv hanc zoux aqv. Mv benx nyei jauv mbuo mv hanc zoux aqv. Weic zuqc mbuo yiem ninh nza'hmien, ninh nyei qaqv, ninh nyei nziaamv, ninh nyei hnamv, ninh tiuv nzengc mbuo nyei maengc, tiuv nzengc mbuo nyei hnyouv, tiuv nzengc mbuo nyei eix, tiuv nzengc mbuo nyei longc famv, mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei nyungc, ninh tiuv nzengc mi'aqv. Mbuo zoux daaih ei ninh eix, mbuo zoux daaih puix duqv ninh, mbuo benx ninh nyei gengh cing-nzengc haic nyei siang-mbuangz, cing-nzengc haic nyei jiu-baang, puix duqv ninh daaih, dongh ninh daaih nyei nyeic nzengc, puix duqv caux ninh yiem, caux ninh juangc norm lamh dinh hnangv oc. Maaih dauh oc, maaih dauh fu'jueiv, maaih dauh m'jangc dorn, fa'saeng mienh, ninh doqc jienv high school mi'aqv, ninh mingh college doqc sou aqv. Ninh maa oc, ninh maa, ninh domh mienh mbuo daaih zoux sienx Yesu mienh, daaih jiu-baang zoux jiu-baang gong. Ninh die fongc horc, ninh maa dorh nzung, dorh nzung mienh, goux jiu-baang mienh. Maaih haaix nyungc gong ninh mbuo nyei domh mienh naaic, ninh mbuo yiem jiu-baang caux jienv liuc leiz, caux jienv fu-sux jiu-baang oc. Mv baac taux ninh graduation mi'aqv, ninh graduate high school mi'aqv, ninh mingh doqc college. Liuz ninh maa nzauh haic, weic zuqc ninh dorn mingh doqc college, mingh ganh norm laangz fai ganh norm จังหวัด fai ganh norm รัฐ fai ganh norm state mingh doqc aqv, mingh doqc college naaiv. Weic zuqc yiem biauv ninh maa liuc leiz nzengc nyungc-nyungc. Ninh maa zorqv la'hnaangx bun mienh, tengx nzox lui-houx, tengx nzipv lui-houx, tengx fioux horngc fioux gen oc, mv zuqc nzauh. Mv baac ninh dorn doqc sou doqc college aqv, ninh maa nzauh hnamv buangh taux, mv nyungc mv zeiz jauv haaix dauh liuc leiz ninh, tengx ninh dorn liuc leiz, haaix dauh zorqv la'hnaangx bun ninh dorn nyanc, haaix dauh tengx ninh dorn nzox lui-houx, tengx nzipv lui-houx, haaix dauh tengx ninh fioux gen oc. Nyungc mingh caux ninh nyei 朋友 doic, ninh nyei nziaauc doic ninh mingh taux, mingh zoux nyungc oc, zoux nyungc, weic zuqc mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaiv mbuo hnamv taux nzauh oc. Mbuo nyei fu'jueiv mingh taux dinh norm mungv dinh norm laangz, mienh lunx mienh dauh hoqc oc, mingh bar fai mingh party fai oc, mingh hopv beer fai mingh zoux gorngv kaengc nyei jauv oc, deix hopv wuom fai hopv gauh zungv daic fai oc, zoux mv deix jauv pih plaaix jauv naaiv, mbuo zuqc benx domh mienh zungv nzauh mv deix jauv, mienh nzauh taux mv deix jauv oc. Hnangv naaiv nor ninh dorn mingh mi'aqv, ninh mv lauh lauh ninh fiev jienv fienx mingh, จดหมาย mingh oc, bun taux ninh dorn naaic, ninh dorn hnangv nor yiem oc, ninh dorn se yiem longx nyei jauv oc. Maaih jienv ninh write postcard bun ninh dorn oc. Ninh mbuo camv hlaax nyeic daaih, lauh deix mv duqv buangh doic. Ninh mbuo zoux gong maaih ziangh hoc maaih holiday daaih ninh zuqc mingh nziaauc ninh dorn. Mingh taux nziaauc ninh dorn gengh buatc hnangv naaiv, buatc ninh dorn nyei gen naaic gengh borqv nzengc, borqv nzengc hopv. Maaih hangx yietv naaiv jienv ndau yaac mv nzaaux, lui-houx yaac borqv nzengc ndau oc, gen nyei horngc mv nzipv mv nzox. Ndau ninh mbuo njongc maaih fangx buangv naaiv buangv buangv nzengc oc. Mbuo horqc saeng mienh, mienh lunx mienh naaiv, mbuo oix jangv maaih daaih maaih juv muangx nyei fangx, dongh haaix dauh nzueic mbuo hanc haaix dauh mbuo naetv jienv oc. ดารา nzueic haaix dauh nzueic mbuo naetv naetv nzoih nzengc oc. Fai haaix nyungc mbuo oix mbuo naetv nzoih buangv njongc oc. Mv baac ninh maa mingh taux tengx ninh nzox lui-houx, fioux ndutc nyei gen, zorqv ninh hangx yietv nzaaux nzaaux nzengc fioux nzengc oc. Liuz nzuonx daaih, liuz ninh maa daaih mv haih hnangv nor zoux daaih tengx daux gaux jienv hnangv oc, nzauh jienv mingh zoux. Liuz ninh maa, mv nzunc ninh maa fungx mingh, ninh maa hnamv gorngv, Ov, ninh nyei dorn mingh taux ndiev daaih mv duqv kungx mingh zoux leiz-baaix. Yiem naaiv caux jienv mbuo yiem juangc norm mungv, caux jienv mbuo norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix nyei. Mv baac ninh mingh ndiev doqc leiz-sou ninh mv duqv kungx oc, ninh caux jienv doic mingh nziaauc lauh mingh lueic mv jiez sin mingh zoux leiz-baaix. Liuz ninh maa mangc norm Yesu nyei fangx fungx bun ninh. Mangc norm Yesu fangx fungx bun ninh liuz oc, bun ninh. Liuz lauh deix jiex daaih 10 hlaax nyeic ninh mbuo maaih ziangh hoc kungx daaih ninh mbuo mingh nziaauc ninh dorn. Mv nzunc mingh taux nziaauc ninh dorn, mingh taux bieqc ninh dorn nyei horngc, bieqc taux ninh dorn nyei gen oc, mingh taux ninh dorn nyei dorngx nyei biauv naaic. Mingh taux buatc ninh biauv ga'nyungc nzengc, ninh gen ga'nyungc nzengc, ninh dorngx ga'nyungc nzengc. Buatc nzengc mi'aqv oc. Mv buatc lui-houx forv aqv, yaac mv buatc hangx yietv buangv ndau aqv. Ndau njongc naaic buatc mv maaih norm fangx naetv aqv, mv maaih fangx naetv aqv, hnangv wuov nor buatc sung nzengc mi'aqv oc. Ninh hnamv mingh baeqc zuqc nyungc hnangv nor. Ninh naaic ninh dorn, Meih biaux fai meih suiv ga'norm, bieqc ga'norm ndorm fai mingh ga'norm orqc, ga'norm biauv fai? Zuqc hnyouv hnangv nor meih nyei gen zanc buatc meih biaux sung nzengc, buatc hnangv nor mv borqv yaac, meih mingh yiem ga'norm dorngx fai? Ninh dorn gorngv, Maiv haih duqv meih fungx norm Ziouv Yesu nyei fangx bun yie naaiv. Yie sortv naaiv jienv norm njongc liuz, yie buatc mv deix fangx, mv deix sieqv dorn nyei fangx, mv deix fangx naaiv jienv naaiv buatc mv puix duqv, mv puix duqv Ziouv, mv puix caux Ziouv Yesu yiem norm njongc. Mv nyei gen forv nzengc, nyei houc forv nzengc, yie nyanc ga'naaiv forv nzengc nor, hopv nzengc naaiv, buatc norm fangx Ziouv Yesu nyei fangx yiem jienv mbuo nyei gen naaiv, yie buatc mv puix duqv aqv. Buatc mv puix duqv Ziouv Yesu, buatc mv horpc oc, ganh buatc mv horpc mv puix. Hnangv nor mbuo nyei maengc fih hnangv oc. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv. Mbuo zipv liuz Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv mi'aqv. Mbuo maaih Ziouv Yesu ziouc nzaangc caax ninh dingv nzaangc caax norm nziaamv oc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Dongh nyungc-nyungc, nyungc-nyungc, dongh zoux bun mbuo nyei oc, zoux mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh, zoux bun mbuo mv dauh nyei Ziouv jiu-baang naaiv, mv dauh Ziouv nyei siang-mbuangz naaiv, mv puix duqv Ziouv Yesu, yiem Ziouv Yesu nzengc mingh, mbuo zorqv nqoi nzengc mingh, mbuo fioux nzengc mingh, mbuo fioux nzengc zorqv nqoi nzengc mingh. Mbuo yaac maiv dungx bun dongh waaic nyei jauv, mv benx nyei jauv haih zoux bun daaih mv cing-nzengc, mv puix duqv Ziouv Yesu jauv haih bieqc taux yiem taux ninh nzengc mingh. Liuz mbuo sangh haih puix duqv benx ninh nyei siang-mbuangz, mbuo haih puix duqv benx ninh nyei jiu-baang, mbuo haih puix duqv benx ninh nyei mienh. Ninh sangh haih benx mbuo nyei Ziouv, ninh sangh haih benx mbuo nyei m'nqorngv, gunv taux mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo nyei wuonh nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo daux gaux nyei se longc naaiv bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv yiem mbuo nyei maengc oc. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Tin-Hungh, gunv taux mbuo nyei lingh wuonh oc. Mbuo baaix ninh ceng ninh dauh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh.